Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Noni Aprianti. Di sini saya akan menjelaskan tentang materi sejarah Islam di Asia Tenggara. Nah, yang pertama ada geografi Asia Tenggara. Geografi Asia Tenggara ini terbagi menjadi dua, yaitu ATD dan ATM. Nah, yang pertama saya akan menjelaskan tentang ATD. ATD ini adalah singkatan dari Asia Tenggara Daratan. Negara-negara ATD ini terdiri dari yang pertama ada Kamboja, yang kedua ada Laos, yang ketiga ada Myanmar, yang keempat ada Thailand, dan yang kelima ada Vietnam. Selanjutnya ada ATM. ATM ini adalah singkatan dari Asia Tenggara Maritim. Negara-negara ATM ini terdiri dari yang pertama ada Brunei, yang kedua ada Filipina, yang ketiga ada Indonesia, yang keempat ada Malaysia, dan yang terakhir ada Singapura. Peta konsep Islam di Asia Tenggara. Yang pertama, teori kedatangan Islam ke Asia Tenggara terdiri dari teori dari semenanjung tanah Arab dan bukti. Yang kedua, teori dari Cina dan bukti. Yang ketiga, teori dari India dan bukti. Penyebaran Islam di Asia Tenggara, cara dan penerimaannya terdiri dari yang pertama perdagangan, yang kedua perkawinan, yang ketiga pengislaman raja dan golongan bangsawan, yang keempat kelahiran kerajaan Islam, yang kelima pusat kebudayaan, yang keenam peranan mubalik, dan yang ketujuh keistimewaan agama Islam. Pengaruh Islam di Asia Tenggara. Yang pertama ada pemerintahan dan pentadbiran, yang kedua ada sistem pendidikan, yang ketiga ada bahasa dan kesusastraan, yang keempat ada budaya, yang kelima ada seni, yang keenam ada perniagaan, yang ketujuh ada institusi keuangan. Di sini kita akan membahas teori yang pertama, kedatangan Islam di Asia Tenggara. Teori dan buktinya yang pertama ada Islam dari semenanjung tanah Arab, yang kedua Islam dari Cina, dan yang ketiga Islam dari India. Nah, yang ini adalah Islam dari semenanjung tanah Arab. Tokohnya ada John Crawford, disokong oleh Profesor Syed Naqib Al-Atas. Buktinya yang pertama menerusi perdagangan, yang kedua melalui catatan Cina, yang ketiga pedagang Arab, yang terdiri lagi dari yang pertama menguasai perdagangan, yang kedua menetap, yang ketiga membina perkampungan, yang keempat melalui perkawinan, yang kelima interaksi dengan pedagang tempatan, yang keenam menerapkan kehidupan dan nilai Islam, yang ketujuh kejujurannya menarik minat. Bukti dari Islam semenanjung tanah Arab. Yang pertama, wujud perkampungan Islam Tasih di Sumatera Utara. Yang kedua, wujud persamaan tulisan dan kesusastraan dengan Arab. Yang ketiga, perkataan Arab dalam tulisan Jawa. Yang keempat, ada adat resam dan kebudayaan dipengaruhi budaya Arab. Yang kelima, karya tempatan tentang pengislaman raja-raja. Yang keenam, bahasa dan gaya penulisan dalam bahasa Arab digunakan dalam kitab agama. Selanjutnya, Islam dari Cina. Tokohnya Immanuel Gadinho Heredia dan Fatimi. Buktinya yang pertama, pusat perniagaan terkenal di kalangan orang Arab ialah Kanton. Yang kedua, pedagang Arab menyebarkan Islam kepada pedagang Cina. Yang ketiga, pedagang Cina Islam menyebarkan Islam ketika berdagang. Yang keempat, pedagang Islam dari Kanton berpindah pada 876 Masehi. Yang kelima, penemuan batu bersurat Terengganu di Kuala Berang, Terengganu. Yang keenam, ada persamaan unsur seni bina Cina pada masjid-masjid di Nusantara. Selanjutnya, Islam dari India. Tokohnya ada Snodhart Granja. Buktinya, hubungan perdagangan antara India dengan Asia Tenggara sudah lama.
Yang kedua, pedagang India Islam menyebarkan Islam pada pedagang dan masyarakat tempatan. Yang ketiga, batu marmer pada batu nisan Malik al-Salih di Pasai mempunyai ciri buatan India. Penyebaran Islam di Asia Tenggara. Yang pertama itu cara dan penerimaan Islam di Asia Tenggara, yang terdiri dari perdagangan yang pertama, yang kedua perkawinan, yang ketiga pengislaman raja dan bangsawan, yang keempat keistimewaan agama Islam, yang kelima peranan mubalik, yang keenam pusat kebudayaan, dan yang ketujuh kerajaan Islam. Yang pertama kita membahas tentang perdagangan yang terdiri dari sifat mahmudah atau sopan santun, ikhlas, dan lemah lembut. Yang kedua, dakwah disebarkan oleh pedagang Arab, Cina, dan India. Yang ketiga, kemurnian sikap dan tingkah laku pedagang. Yang keempat, wujud perkampungan Islam sebagai tempat perbincangan ilmu. Yang kelima, semangat dakwah Islamiyah pedagang atau lembah lembut atau berhemah. Perkawinan biasa pedagang atau ulama dengan penduduk tempatan. Siasah kerabat raja, contohnya putri-putri Sultan Mansur Shah, Sultan Muzaffar Shah dengan Raja Siak, Kampar, Indragini, dan Jambi. Pengislaman raja dan golongan bangsawan. Adanya yang pertama, masyarakat Melayu taat pada raja. Yang kedua, pemeluk Islam akan diikuti oleh rakyat. Yang ketiga, contohnya, pengislaman Meghat Iskandar Shah diikuti pembesar, keluarga diraja, dan rakyat jelata. Kelahiran kerajaan Islam terdiri dari beberapa kerajaan. Yang pertama, Kerajaan Perlak. Yang kedua, Kerajaan Samudra Pasai. Yang ketiga, Kerajaan Melaka. Yang keempat, Kerajaan Aceh. Yang kelima, Kerajaan Demak. Yang keenam, Kerajaan Mataram. Yang ketujuh, Kerajaan Sulu. Dan yang kedelapan, Kerajaan Mindanao. Peranan pusat kebudayaan. Yang pertama, wujud di Perlak, Samudra Pasai, Riau, dan Aceh. Pusat keilmuan dan penyebaran Islam. Yang kedua, pusat penterjemahan kitab. Yang ketiga, pakar rujuk kepada para ulama dari luar. Yang kedua, Melaka. Buku sastra dipengaruhi oleh gaya penulisan Arab. Contohnya, Hikayat Amir Hamzah dan Hikayat Muhammad Ali Hanafiyah. Semangat menentang musuh. Aceh, banyak karya puisi atau syair terhasil dan menarik perhatian pembaca menghayati Islam. Peranan mubalik. Yang pertama, Syekh Ismail Fakir Muhammad di Asia Tenggara. Yang kedua, Syarif Amir Syahid Al-Shirazi, Tajuddin Al-Asfahani di Pasai. Yang ketiga, Syekh Abdul Aziz, Maulana Abu Bakar, dan Maulana Yusuf di Melaka. Awalnya, ulama mengajar perkara asas secara tidak formal. Pembelajaran secara formal diadakan di masjid, istana, dan rumah. Institusi pendidikan agama diantaranya pondok atau tanah Melayu, pesantren atau Jawa, Dayak atau Aceh. Keistimewaan Islam. Yang pertama ada konsep Tuhan yang Esa. Yang kedua, keadilan, hak individu dan masyarakat. Yang ketiga, kehidupan yang harmonis. Yang keempat, menyanjung akhlak yang mulia. Yang kelima, konsep kebahagiaan dunia dan akhirat. Yang keenam, berpikir secara rasional. Pengaruh Islam di Asia Tenggara. Yang pertama, adanya sistem pendidikan. Yang kedua, adanya sistem pemerintahan. Yang ketiga, ada cara hidup. Yang keempat, bahasa dan kesusastraan. Yang kelima, kesenian. Dan yang keenam,
ada ekonomi. Dari sistem pemerintahan, yang pertama, wujudnya institusi kesultanan. Yang kedua, mufti menjadi penasehat sultan. Yang ketiga, Islam sebagai agama resmi. Yang keempat, undang-undang zakat diamalkan. Yang kelima, wujudnya semangat jihad. Yang kedua, sistem pendidikan. Yang pertama, pendidikan disampaikan kepada semua lapisan masyarakat. Yang kedua, istana, pondok, pesantren, madrasah, dan surau sebagai institusi pendidikan. Cara hidup yang pertama, kaum wanita memakai tudung kepala atau juga yang disebut sekarang hijab atau jilbab, dan lelaki memakai songkok. Yang kedua, mengamalkan konsep persaudaraan sesama Islam. Yang ketiga, persamaan taraf sesama manusia. Yang keempat, sifat tolong-menolong, hormat menghormati, dan amalan bergotong royong. Bahan dan kesusastraan. Yang pertama, wujudnya tulisan Jawa. Yang kedua, banyaknya istilah Arab digunakan dalam bahasa Melayu. Yang ketiga, bahasa Melayu sebagai lingua franca. Yang keempat, hasil kesusastraan Melayu terpengaruh dengan gaya dan tata bahasa Arab. Yang kelima, bentuk sastra Melayu dipengaruhi bentuk sastra Islam. Kesenian yang pertama, seni kat, batu nisan, dan ukiran kayu. Yang kedua, seni bina Islam mempengaruhi bentuk masjid, kubah, mimbar, mihrab, dan menara azan. Ekonomi yang pertama, institusi ekonomi seperti Baitul Mal diperkenalkan. Yang kedua, amalan zakat dan sedekah. Yang ketiga, rajin bekerja. Yang keempat, mencari rezeki yang halal. Yang kelima, amalan riba, penindasan dan penipuan dilarang dalam perniagaan. Yang keenam, berjimat cermat dan berusaha untuk mencapai kemajuan dan kemakmuran. Sekian, terima kasih dari saya. Semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat bagi teman-teman. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.